Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Engineers, kami dari kelompok genap dari Prodi Teknologi Mekanik Pertanian akan menjelaskan beberapa hal tentang combine harvester. Salah satunya gimana cara mengoperasikannya, bagian-bagiannya, dan K3 dari combine harvester itu sendiri. Sebelum combine harvester digunakan, kita harus mengecek air radiator dan juga oli. Pastikan air radiator terisi penuh dan juga oli dalam keadaan baik. Selanjutnya pengecekan gearbox atau transmisi. Pastikan semua belt, change, dan juga gear dalam keadaan posisi yang benar. Selanjutnya ada header yang berfungsi untuk menarik padi yang selanjutnya akan dipotong oleh cutter bar dan dibawa oleh auger menuju conveyor. Selanjutnya ada conveyor yang berfungsi untuk memindahkan padi yang sudah dipotong menuju thresher. Selanjutnya ada thresher yang berfungsi untuk memisahkan antara padi dengan batang padi. Selanjutnya padi menuju blower yang berfungsi untuk memisahkan antara padi yang bernas dengan padi yang kosong. Selanjutnya disimpan di penyimpanan menggunakan screw conveyor. Selanjutnya padi ditampung menggunakan karung pada grain output yang selanjutnya ditimbang dan menuju proses pengeringan. Setelah digunakan, combine wajib untuk dibersihkan dengan cara dicuci agar tidak terjadi korosi dan tidak mengotori jalan. And the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it hurt?